Юратусӑр пурнӑҫ ҫук теҫҫӗ ваттисем. Икӗ ҫын пӗрне-пӗри юратса, савса, чӗререн юратса пурӑннинчен пахи мӗн пултӑр? Ольга Захаровнӑпа Иван Яковлевич Тенюшевсем пӗрне-пӗри ӑнланса 66 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Паян эпир Ольга Захаровнӑпала Иван Яковлевич Тенюшевсем патӗнче хӑнара. Иван Яковлевич, Ольга Захаровна, сывлӑх сунатӑп сире! Тавтапуҫ, сире те сывлӑх сунатпӑр. Ну, Ольга Захаровна, сирӗнтен ыйтса пӗлем-ха, Иван Яковлевич, сире те ку ыйту пырса тивет темелле ӗнтӗ. Вот эсир мӗнле паллашнӑ-ха? Ой, вӑл питӗ инҫе пулать ӗнтӗ эпир паллашни. Тахҫанах манса та кайнӑ ун ҫинчен. Эпӗ ун чухне анчах вӗренсе килнӗ Мускавран. Тимирязев ячӗллӗ академи пӗтернӗ те мана янӑ ҫанта Гвардец колхозне агронома ӗҫлеме. Вот ҫавӑн каҫхине квартире пытӑм та ӗнтӗ улма шаритлесе тӑрап. Пычӗ кӗчӗ пӗр ҫын. О, тет, агроном ӳстерме мар, пӗҫерме те пӗлет иккен, тет. Эп калап, кӑмӑлӑр пулсан ҫитерме те пӗлет вӑл терӗм. Вара сӗтел хушшине лартӑмӑр та апат ҫирӗмӗр. Вӑл вӗсем хӑнасем валли хатӗрленӗ пӳлӗме кӗрсе выртнӑ. Эпир хуҫа кил хуҫи хӗрарӑмӗпе ӗнтӗ малти пӳртре выртса ҫывӑртӑмӑр. Ирхине ирех тӑтӑм эп. Пӑх та, ҫук та ман ҫын. Эп хуҫайккӑран ыйтап, ӑҫта кайнӑ? Авӑл тет, паҫӑр аттӑр тухса кайрӗ. Ҫӗрӗпе тет ҫывӑрмарӗ, утрӗ, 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 утрӗ тет. Халь ирех тӑрса тухса карӗ тет. Вара кам кулать-ха теп. Мана каларӗ теп, ҫӗтӗк-ҫатӑк пуҫтаракан ҫын эп, ҫӗтӗк-ҫатӑк пуҫтарап. Учитель Акӑнчӗ терӗ. Акӑнчӗ терӗ вӑл. Кирлӗ пулсан тет тӗр-тӗрлеме ҫип те тупса парап сире мунчине тет мана калать. Ну, эп ӗнтӗ ухмаххи шутласа ларап пуҫра. Эп ун чухне хӗрача. Каччӑ пек пӑхнӑ пулин те ун ҫине. Калап, э, эп учительсен акӑнчӗпе мӗн тӑвап эп? Мана кӳреннӗ ҫын кирлӗ теп. Аха. Унтан апат ҫитсен карӑм та колхоз правленине. Ҫавна курах карӑм. Колхоз правленинче председательпе юнашарланӑ та темскер сӳтсе яваҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ. Ой-ой, тӗлӗнсе карӑм. Ку телевизор акӑнчӗ мӗскер вара тӑвать колхоз председателӗпе. Унтан тепӗртак ларсан колхоз председателӗ калать. Ҫанта тет, виранине тухса курма илсе каймастни Ольга Захаровна тет Иван Яковлевича. Эп калап, илсе каяс. Апла пулсан ӑйӑра кӳлӗр те тет, ларса кайӑр. Аку калать, ӑйӑрсӑрах, ҫуранах кайса килетпӗр эпир, вирне кураппӑр тет. Ну, апла пулсан кайрах эппин терӗ председатель. Эпир иккӗн тухрӑмӑр та виранине курма карӑмӑр. Инҫе, вӑл колхоз уйӗ пысӑк, гвардейский колхозӑн уйӗ пысӑк. Унта ҫитиччен чылаях калаҫрӑмӑр, пуплерӗмӗр. Вирӗ чӑнах та питӗ хитре тухнӑ, широкорядный ратпе акнӑ вӑйлӑ. И вот ҫавӑн чухне хамӑр пурнӑҫсем ҫинчен те калаҫрӑмӑр ӗнтӗ. Эпир ак капла юрататпӑр тесе калаҫман, а просто пурнӑҫ ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӑмӑр иксӗмӗр те. Вӑл камне, эп камне, эп ӑҫтан, вӑл ӑҫтан, ҫавсене пӗлсе килтӗмӗр ӗнтӗ. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн вара вӑл мана кашни кун колхоз правленине телефонпа звонить тума пуҫларӗ. И вот ҫавӑнтан вара пирӗн тӗлпулусем турӑмӑр ӗнтӗ. И вара кайран так-и ҫапла пӗр-пӗринпе хутшӑнма пуҫларӑмӑр, ӑшӑ сӑмахсем калама пуҫларӑмӑр. Иван Яковлевич, тен, эсир Ольга Захаровнӑна пӗрре курсах савнӑ? Ун пирки калама йывӑр. Чӑн малтанах унпа ҫыр курма кайсассӑн ҫав вир ани ҫав тери чипер пулни тӗлӗнтерчӗ. Эпир ҫуран кайса ҫуран таврӑнтӑмӑр, 4 километр утрӑмӑр пӗрте юнашар. Ун чухне хӗрӗ ҫинчен шутламан агрономи ҫинчен. Шутланӑ унӑн вирӗ ани ҫинчен. Вирӗ ҫав тери сарлака ретсемпе акнӑскер питӗ чаплӑ ӳснӗ. Долинское сортлӑ. Украинӑран Шполянский районӗнчен илсе пырса ӑна Медведев свиновод Аксак агроном ӑс панӑ пек ӳстернӗччӗ. Ҫапла вара юрату чӑн малтан ҫав анана питӗ кӑмӑла килнинчен пуҫланчӗ. А кайран ҫав анана юратнинчен агрономне хӑйне те. кӑмӑллассинчен пуҫланчӗ. Ага. Туйне те лайӑхах турӑмӑр. Пӗтӗм район пуҫлӑхӗсем пурте пынӑччӗ. Ун чухне эпӗ район хаҫатӗнче ӗҫлеттӗм. «Коммунизм байракӗ» ятлӑ хаҫатчӗ вӑл. Кам пулса ӗҫленӗ-ха эсир унта? Эпӗ унта яваплӑ секретарь пулса ӗҫленӗ. Унтан мана куҫарчӗҫ. Йӗпреҫӗн район хаҫачӗн редакторӗ пулма. А кайран «Молодой коммунист» хаҫат редакторӗ пултӑм. А Юхма патӗнче «Вучах» хаҫат редакторӗ пултӑм. Кайран вот Анатолий Порфирьевич хӑй патӗнче кафедрӑра факультетра ӗҫлеме чӗнчӗ. Ҫапла эпӗ хаҫат ӗҫӗпе, ӗҫӗпе ҫыхӑнса кайса ку ӗҫрен уйрӑлаймарӑм. Иван Яковлевич, паллах ӗнтӗ, ҫак ӗҫсемпе ҫыхӑниччен сирӗн хаяр вӑрҫӑ витӗр те тухма тиврӗ. Ҫапла вӗт-ха. Ҫак вӑрҫӑ кунӗсене, паллах, аса илсен чун ырататех пуль ӗнтӗ. Вот мӗнлерех аса илетӗр-ха эсир ҫак вӑрҫӑ кунӗсене? Чӑн малтанах вӑрҫӑра фронтра ҫапӑҫусенче пулнӑ. Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ фронтӗнче. Нимӗҫсен, фашистсен вунтӑмӗш ҫарне пӗр хӳптӗрлесе илтӗмӗр. Икӗ хутчен те. Унӑн командующийӗ, вунтӑмӗш ҫар командующийӗ Эрнст Пуш генерал-аншеф нимӗҫсен. Пирӗн ҫарсем Сталинград патӗнче тӑшмана ҫапса аркатсассӑн Эрнст Пуш та чӗри сикме пуҫлать. Ун ҫарӗпе, ун улттӑмӗш ҫарӗпе Сталинград патӗнчи пек пулсан тухтӑр. И вот вӑл вара хӑйӗн ҫарне майӗпен-майӗпен илсе тухрӗ. Иван Яковлевич, вот вӑрҫӑ пуҫланнине эсир мӗнлерех астӑватӑр тата эсир вӑрҫа хӑҫан карӑр-ха? Вӑрҫа кассинчен малтан ҫакна каласа хӑварас пулать. Ун чухне эпӗ Шӑмалакра ҫичӗ ҫул вӗренмелли шкулта преподаватель аслӑ классене вӗрентеттӗм. И вот канмалли кун Шӑмалакран тӑван яла Алманчӑна тӑван киле таврӑнса килти ӗҫсене тума пулӑшаттӑм. Вырсарникун ирех ман пата пырса тухрӗ комсомолка Лидия Михеева. Ҫамрӑксене вӑл ялта ертсе пыратчӗ. Спартакиада ирттеретпӗр, айта сана чӗнетпӗр. Акӑ эпӗ те ҫав Спартакиадӑна кайса хутшӑнтӑм. 5 километра чупса тухрӑм. Малти вырӑн йышӑнса пулмарӗ, виҫҫӗмӗш вырӑн кӑна йышӑнтӑм. Но ҫапах та Лидия Михеева мана леденец хитре канфет ҫитерчӗ. Вӑрҫӑ пуҫланни ҫинчен Спартакиада вӑхӑтӗнче Михеева пӗр сӑмах та каламарӗ. Спартакиада вӗҫленсен кӑна Ванюшка пӗлетӗн-и, вӑрҫӑ пуҫланнӑ тесе майпен кӑна хӑлхаран кӑна пӗлтерчӗ. Унӑн пуҫлӑхӗ Коля Батанов колхоз правленийӗнче Аслӑ Конюх пулса ӗҫлетчӗ. Аслӑ Конюх ӗнтӗ председательпе тахҫанах ҫыхӑну тытнӑ, ӑна председатель вӑрҫӑ пуҫланнисенчен ирех пӗлтернӗ. Вӑрҫӑра пултӑм Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ фронтӗнче. Вӑт ҫав 16-мӗш нимӗҫсен ҫарне ик хутчен ӳптӗрлесе ик хут амантӑм унта. Сулахай хулама хулран ик хырӑмран. Хырӑмран аманни чӑн йывӑр пирвайхи йывӑр аманнӑ пулчӗ. Икӗ хутчен операци турӗҫ. Икӗ хутчен. Пӗрремӗшне тусан операци тӑвасси. Питӗ вӑраха тӑсӑлчӗ. Вӑраха тӑсӑлнӑ май питӗ асапланса пулчӗ операци. Эрне иртсен ман хырӑм тепӗр хут тулса кайрӗ. Хырӑмра юлнӑ япаласене тасатса ҫитермен иккен. Врач хирург, майор, хӗрарӑм калать, тепре операци тӑватпӑр. Эп калап, ни за что урӑх операци каймастӑп. И вот гипноз пӗтнӗрен вӑл пулчӗ терапи операцие вӗрентни. А майор мана каларӗ, ватӑ эс ман ывӑл мар, вилес терӗм пулсан вилех. Анчах та кӑмӑлӗпе урӑхла пулнӑ иккен вӑл хӗрарӑм. Вӑл шыраса тупнӑ чӑваш хӗрӗсене. Пӗри Зайцева хушаматлӑ, тепри Миловидова. Ҫав икӗ хӗрача ман патӑма пычӗҫ те кӗтӗҫ кучченеҫсемпе. И вот вӗсем мана ним те каламаҫҫӗ. Эп мана унчченех палланӑ вӗсем. Эсир те сывалма тӑрӑшӑр. Тата та килетпӗр-ха сирӗн пата тесе тухса кайрӗҫ. Тепӗр ирхине каллех пычӗҫ вӗсем ман пата. Пычӗҫ те калаҫҫӗ. Эпир вӑтам пӗлӳллӗ медиксем кӑна. Эпир операци тӑваймастпӑр, но сана операци тунӑ ҫӗре йӑтса каятпӑр, йӑтса килетпӗр, ассистентсем пулатпӑр. Если операци йӑнӑшса иртсен, сывалатӑн пулсан иксӗмӗртен кирек хӑшне качча илтӗҫ. Вӗсем ман кӑмӑла уҫса операци турӗҫ. Ҫур ҫултан эпӗ каллех фронта таврӑнтӑм. Хальхинче Великие Луки хулишӗн ҫапӑҫрӑмӑр. Великие Луки хулине Сталинпа Сталинград пекех вӑйлӑ аркатнӑччӗ. Вӑл хулашӑн питӗ ҫапӑҫрӑмӑр. Унтан хуларан 89 километра Ласточкина гора, Чӗкеҫ тӳпемӗ. Ҫавна нимӗҫсем тытса тӑратчӗҫ. Ҫав тӳпем ҫинчен пире пуҫма та пуҫ ҫӗклеме те памастчӗҫ. Ҫав тӳпеме ҫавӑрса илтӗмӗр хамӑралла. Чӑн малтанах нимӗҫсем ҫакӑнпа ҫав тери тарӑхса карӗҫ. Тӳпем чӑн малтан симӗс курӑнатчӗ. Йывӑҫсем ӳсетчӗҫ, тӗмсем ӳсетчӗҫ. А вот пӗр вӗҫӗмсӗр артиллерипе персе тӑтӑса йывӑҫсем пӗтрӗҫ, тӗмсем пӗтрӗҫ. Хура курӑнакан пулса тӑчӗ тӳпем. Татах вӑрланмасть нимӗҫсем, татах переҫҫӗ. Тӑм кӑларчӗҫ тӳпем патӗнче. Ҫапах эпир ӑна тивлеме тавӑрма памарӑмӑр. Кунта вара манӑн сылтӑм лапаткана амантрӗҫ. Сылтӑм лапаткана. Чӑн йывӑр аману ҫакӑ пулчӗ. Ку йывӑр аманнине сурана юсама мана Урал лессине Ҫурҫӗр Казахстан облаҫне Кокчетав ятлӑ хулана ячӗҫ сипленме. Ҫакӑнта ҫур ҫул 7-8 уйӑх сиплентӗм. Ун хыҫҫӑн вара эсӗ пехотӑна юрӑхлӑ ҫын мар терӗҫ мана. Алӑ ҫӗкленмест. Вара ҫыхӑну чаҫне ячӗҫ. Будапешт хулинче ҫиччӗмӗш бригадӑра, седьмая отдельная бригада связи штабра ӗҫлекен ҫын пулса тӑтӑм. Кунта штабра ӗҫлекенсен взводне ертсе пыракан командир пулса тӑтӑм. Ҫакӑнта Ҫӗнтерӗве кӗтсе илтӗм. Мӗнлерех астӑватӑр-ха эсир Ҫӗнтерӳ кунне, Иван Яковлевич? Ҫӗнтерӳ кунӗ вӑл калама ҫук пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ. Пӗтӗм штаб ячӗпе ротӑсене, дивизионсене, унти салтаксемпе офицерсене штаб ячӗпе хӗрӳллӗн саламларӑмӑр. Кӗркунне ҫитрӗ. Октябрьти уяв пулнӑранпа 27 ҫул тунине палӑртаҫҫӗ. Штаба пӗлтерчӗҫ. Будапештри пур чаҫсене те ҫитсе курать Ворошилов Климент Ефремович. Питӗ тӑрӑшса хатӗрлентӗмӗр маршал пирӗн пата пыратса. Пурте пысӑкрах пуҫлӑхсем саламланӑ хыҫҫӑн мана та, да, ҫавӑн пек пулчӗ. Кунта сирӗн штабрисене кам алра тытать тесе ыйтрӗ Климент А, его держит чуваш ребенок вот. Эпӗ те сӑмах илтӗм, сӑмах кӑларӑм. Климент Ефремович пуҫне пӗрчӗ те ман ҫинчен, а чӑвашсем сирӗн кунта тата пыр. А чӑвашсем пурччӗ Будапештра. Штаба илтӗм ӗҫлеме Андреев Георгий Андреевича. Вӑрмар районӗнчи Хӗрлӗҫыр ялӗнчен. Унтах пирӗнпе пӗрле ҫыхӑннӑ тытатчӗ Каховский Василий Филиппович. Кайран унпа педагогика институтӗнче пӗрле пулмалла пулчӗ. И вот самое интересное, эп каласа парасшӑнччӗ малалла чӑвашсем ҫинчен Климент Ефремовича. Унта унпа пӗрле переводчица тӑлмач ҫӳрет, питӗ чаплӑ тумланнӑ. Ӑна тем каласа манпа калаҫнинчен пӗрсе урӑх ӑна эп ним те калаймарӑм. Ӑшӑ кӑмӑлпа ӑна ӑсатса ятӑмӑр, пире те ӑшӑ кӑмӑл парса хӑварчӗ. Ҫавӑн чухне Октябрь уявне пирӗнпе пӗрле уявлама пырсан Климент Ефимович Ворошилов. Иван Яковлевич, эсир вот каялла вӑрҫӑран тӑван ҫӗршыва таврӑннине астӑватӑр-и? Мӗнлерех туйӑмсем пулчӗҫ-ха ун чухне сирӗн? Миҫемӗш ҫулта таврӑнтӑр эсир вӑрҫӑран? Вӑрҫӑран эпӗ 45-мӗш ҫул вӗҫӗнче декабрьте таврӑнтӑм. Таврӑнсанах учительте ӗҫлесшӗн пулнӑ, педагогика училищи вӗренсе пӗтернӗ-ҫке-ха. Анчах тӑван ялта учитель валли вырӑн пулмарӗ. Вара Анне, тӑван анне халь ӗнтӗ ҫук ӗнтӗ вӑл, Софья Александровна. Халех хӑма ҫырма тытӑнӑр. Пӳрт умне карса тытӑр ывӑлпа. Ывӑл манӑн шӑллӑмӑн Леонид Арсеньевич пулнӑ. Унпа эпир хӑма ҫыртӑмӑр, ӗҫлетпӗр. Райкома чӗнтерчӗҫ. Эсӗ теҫҫӗ, хаҫатра ӗҫлемеллисем теҫҫӗ. Эп нихҫан та хаҫатра ӗҫлесе курман. Хаҫатра ӗҫлеместӗп. Килес ҫул ман роно хушать, вырӑн пулать тӑван ялта, учитель вырӑнӗ ҫавӑнта ӗҫлеме пуҫлама шутлатӑп. А райком секретарӗ Алексеев, Парфенов Алексеевич, туртӑсе кӑларчӗ кӗнеке. Кӗнеке ҫинче Унта эп ҫырнӑ сӑвӑ пичетленӗ. Илемлӗ литература кӗнӗ. Эпир калатпӑр вӑрҫӑ хыҫҫӑн. Эпир пӗлместпӗр ун чухне. Кому те Мускавра маттурӑн уяв парачӗ пулнӑ чух. Ҫавна вуласа пачӗ. Халь тапса пине. И вот эп, эп калап, Ай, вӑл ӑна выляса ҫырнӑ япала кӑна. А тет, эсӗ уяв парачӗ тӑвасси ҫинчен пуринчен малтан пӗлтернӗ пичетре. Эп ҫырман ӑна тетӗп. Унтан кӑларчӗ «Коммунизм ялавӗ» хаҫата. Унта эпӗ эпӗ Пирӗнпе хӑрамастӑп, статья ҫырса кӑларнӑ эпӗ. Ҫав вӑрҫӑран тесе. Тен, эсӗ те кӑна ҫырман пуль. А хушамачӗ Иван Денисов тӑрать кунта тет. Ҫапла калаҫса ларчӗ, одним словом сана эп хушатӑп. Ырантанах пуҫласа хаҫат редакцинче ӗҫлеме пуҫлама хушатӑп. Тытӑп. И вот итлемеллех пулчӗ, парти хушать вӗт, парти хушни итлемелле пулнӑ ӗлӗк. И вот ҫавтра хаҫатра ӗҫлекен пулса тӑтӑм. Ну, Ольга Захаровна, Иван Яковлевич, паллах, пирӗн кӑларӑмӗ вӑл ҫемье ӑшши, кил ӑшши ятлӑ. Ҫавӑнпа та вот Ольга Захаровна, мӗнле шутлатӑр, кил ӑшши, ҫемье ӑшши вӑл мӗнрен килет-ши? Ой, кил ӑшши ҫемье маншӑн пулсассӑн ыр упӑшкаран килет. Если упӑшка лайӑх пулчӗ, хӗрарӑма саври, юратрӗ, тем те пулать. А если арҫын хӗрарӑма ун пек килӗштермерӗ пулсассӑн, юхӑнать пурнӑҫ. Только арҫын ҫинче. Ман пурнӑҫра ҫапла пулчӗ. Мана Иван Яковлевич яланах хисепленӗ, яланах ҫын вырӑнне хунӑ. Эп мӗн туса панипеле яланах вӑл савӑннӑ. Ҫавӑнпа та эп хам та ӑна савса, юратса, хисеплесе пурӑннӑ ҫак таранччен. Малалла мӗн виличченех ҫавӑн пек пурӑнасшӑн-ха. Иван Яковлевич, эсир вара мӗнле шутлатӑр? Килӗшри ҫак тӑнӑҫлӑх мӗнре? Эпӗ ҫапла шутлатӑп. Пирӗн иксӗмӗр хушӑмӑрта тавлашмалли, хирӗҫмелли ыйтусем пулман. Пулсан та ҫав ыйтусемпе хирӗҫме, тавлашма вӑхӑчӗ пулман. Мана пилӗк секретаре тӑратать вӑл, пилӗк секретаре. Сӗтел хушшине лартать, ҫыртет. Пилӗк сехетрен пуҫласа тӑхӑр сехетчен ҫырса ларатӑп эпӗ. Ун хыҫҫӑн университета ӗҫлеме каятӑп. Или пичет пичет ӗҫлеме каятӑп. Пирӗн пӗр-пӗрне килӗштерни те пулнӑ пуль. Пӗр-пӗрне пӗр-пӗринпе ятлаҫма вӑхӑчӗ те юлмасть пирӗн. Паян та ҫапах. Паян та ятлаймастӑп эп ӑна. Тур пулӑштӑр пире пӗрле пурӑнса ӗмӗре пӗрле вӗҫлеме. Вот, Иван Яковлевич, мӗнле калаҫҫӗ, арҫынӑн ҫурт лартмалла, йывӑҫ ӳстермелле тата ывӑл пӑхса ӳстермелле тесе калаҫҫӗ. Сирӗн ӗнтӗ тӑватӑ ывӑл, ҫапла вӗт-ха? Пурне те эсир вӗсене пӗлӳ парса ура ҫине тӑратнӑ. Так эпир йывӑҫ ӳстермелле тесе калатпӑр. Йывӑҫ ӳстересси нумай ӗҫлеме кирлӗ. Тепрехе пирӗн сад чӗрӗлет, пуҫласа чӗрӗлсе кайнӑччӗ. Тӑрса юлчӗ, хӑвартӑмӑр. Хӑвартӑмӑр кунта куҫса килтӗмӗр. Кунта каллех начар мар дача турӑмӑр. Агрономский халӗ те унта ҫӳретпӗр, унта ырӑ куратпӑр. Ывӑлсем тӑваттӑ ҫуратса ӳстертӗмӗр. Но чӗрӗ юлчӗҫ иккӗн ҫеҫ. Пӗри щитовидный железа пирки икӗ хутчен операци турӗҫ. Икӗ операци хыҫҫӑн чейпе начарланса кайрӗ, вилчӗ. Тепри инкеке лекрӗ, машина таптарӗ. Аслӑ ывӑл пурӑнать Тамбовра. Профессор. Арӑмӗ тоже профессор. Кунта канма килеҫҫӗ. Манӑн садра кӗрмешме юратаҫҫӗ. Акӑ килте Эпир питӗ килӗштерепӗр. Ӗҫлетпӗр вара. Лартатпӑр, кӑларатпӑр, ҫумлатпӑр, тем те тӑватпӑр. Ӗҫрен хӑрамаҫҫӗ, вырӑс хӗрарӑмӗ. Ҫемье ҫавӑн пек туслӑ ҫемье. Ҫапла калаҫ вӗт-ха, улми улмуҫҫинчен инҫе ӳкмест теҫҫӗ, апла тӑк эсир те ачасене пурне те пӗлӳ парса ура ҫине тӑратнӑ. Тӑратнӑ. Ну, шел пулин те, пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Ольга Захаровна, Иван Яковлевич, сирӗн пирӗн телекуравҫӑсене, ҫамрӑксене мӗн сунас килет-ха? Телекуравҫӑсене, радио итлекенсене, хамӑн пӗрле ӗҫлекен коллегӑсене, студентсене пурне те ҫывхарса ҫитекен пысӑк праҫникпе Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тутарнипе хӗрӳллӗн саламлатӑп, ырлӑх телей сунатӑп. Ольга Захаровна, сире сӑмах. Эпӗ те хам старик пекех пӗтӗм. Тӑванӑмсене, ял-йышӑмсене, хулари ҫынсене, ну, студентсене те ҫавах, эп те ӗлӗк студент пулнӑ. Пурне те ҫывхарса килекен аслӑ праҫник ячӗпе саламлатӑп. Ҫирӗп сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, вӑрӑм ӗмӗр сунатӑп. Тавтапуҫ сире, Иван Яковлевич, тавах сире, Ольга Захаровна. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир килӗшши кӑларӑм куртӑр. Эпир паян Ольга Захаровнӑпала Иван Яковлевич Тенюшевсем патӗнче пултӑмӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.